invece, e qui faccio una piccola parentesi, quando parliamo di volgare parliamo di volgo, cioè di popolo. Las beneméritas, yo siempre les digo, activas y patrióticas, permítanme decirle, bibliotecas municipales que ya desde aquella antigua Comisión Protectora de Bibliotecas, desde el año 1920, venían ayudando a civilizar sin pausa y a poder alcanzar la cultura. Quegli occhi da gufo. Chiunque, ero disposta a tutto. Me lo hai detto. A tutto. Volevo uscire da quella situazione. L'om si sint cjalant indevant. Us conti dut, dal principi. Al jere il '57. La prime volte che o ai sintût cheste peraule. O jeri cun mi pari. Orco boe, si mal visi. A son passâts 6 mês di cuant che o vin sierât la sede pe pandemie. La none, il fogolâr plui vieri al difûr de Italie, e je ancjemò vive. Par pandî la culture, par judâ a chei che a àn bisugne, par tignî impiade la lûs de sperance e la gjolde di vivi. Tant che a àn fat i nestris paris, nonos e vons emigrants. Augurons pe fieste dai emigrâts. Augurons a ducj nô. Mandi di cûr, furlans.